Ja, moin tosamen, ik bün wedder Harm un vandaag speel ik wedder LS17 op de Südhemmern Version 7. Jo, hier sneet dat immer noch, word nich beter. Is en harten Winter. Ik bün jetzt wedder op 'n Weg na Feld 23 un zwar mit den Mähstreier. Ik hebb de hier nu ja fertig plöögt. Un nu kann hier de Hölper losleggen un mähstreien. So, 23 weer dat. Feldarbeit 6 Meter. Obwohl de 8 Meter hett, aver dat ignoreer ik jetzt. Hier von Kompost is de Verbruuk so gering op Acker, dat is schietegal. So. Düngen un Seien hett he ja. Eersten Wegpunkt is wichtig. Un ik hoop, he packt dat jetzt hier. Aver egentlich sull dat woll. Ja. Jo, he arbeidt. Wunnerbor. So, de is beschäftigt. Bün ik wedder dran. Ik mag jo dat ja gor nich seggen, aver ik bün bi Feld 29. Ja. Hier is dat sülvige Spööl leider Gottes nochmal weer. Man kann ok ja nix anners maken as plögen un so, ne? Also. So. 29 hebbt wi nich, ne? Nee, goot. Dat sülvige nochmal. So. Un los geiht't. Tempomat drin. Ja. 136 Öcken. Ja, ik weet nich, of ji dat jetzt boven rechts, boven seht. Ik hebb ja disse Vehicle Extension drin. Un de treckt ok bi Courseplay dat Geld of. Also wenn du mit en Hölper arbeiden deist. Treckt de ok bi Courseplay dat Geld of. Also bedregen is jetzt nich mehr. Ja, dat is 'ne Schiete, wat ik hier maakt hebb. Na, egal. Also de Tieden, dat man bedregen kann, sünd vörbi. Mit billige Arbeitskräfte un so, dat geiht all nich mehr. Wenn ik nu mit Hölper arbeid, mutt ik ok dorför betahlen. Hier immer disse Stene hier op de Ecken. Un dor blifft de Hölper denn dran hangen. Ah, dat is Schiete, ey. Wenn dat man naher goot geiht. Dat mutt ik noch mal infohren. So, eenmal över. Dat lett ok ja immer so markwürdig dor, wenn man dor so, dat lett ja, as wenn dat schräg weggeiht, ne? Dorbi is dat 'ne lieke Ecke. So. Ah, den Slag geiht gau hier. Dat is nich so veel. So, dat hier is, glööv ik, ok de letzte Slag, de ik plögen do eerstmal. Un denn mutt ik mal sehn, wo dat wieder geiht. Denn will ik wat anners maken. Irgendwie noch en beten Sand fohrten oder so. Ik weet noch nich. Dat mutt ik ja mal sehn. Eerstmal so, dat ik de Hölpers an Arbeiden hebb. Ik hebb ja dree Hölpers. Un de will ik ja immer sehn, dat ik de an Arbeiden hool. Aver ik hebb, wi worrn hier so veel Geräte anwesen, dor mutt ik ok eerst noch kieken. Dat irriteert ja, de sünd ja all gor nich an Arbeiden, de Geräte. Ach, dat een is de Radlader, de steiht mit Saatgood. Ik bün an Plögen. Feld Nummer 23 un Pickup Rodeo mit. Ach, dat is dat, ja, dat is mien PKW. De hett noch den Hänger dor achter mit Sprit. En beten rumspölen. Oh, ik bün al an Ende. Ik bün immer an Ende. Passeert doch wat, wenn ik dat jetzt anmaak? 18 Graad is dat buten, kann dat ween? Is dat 18 Graad? Nee, ne? Dat sneet. Kann ok kene 18 Graad buten ween. Wat is dat dor? Dor kumm ik ja nich över weg. Sünd dat tatsächlich 18 Graad? Dat sneet hier, Snee. Oh. Wacht mal even. Duck. Instiegen. Wenn ik de nu ofhang, is de rut, oder? Ja. Un ik bün de rode Blitz. Schaltung umschalten. So. Corona. Zack. So. Is dat ok erledigt. Denn heff ik de doch nich immer dauernd in't Bild hier. Ups. Utgahn. Un wieder geiht. So, heff ik blots noch de Geräte, de tatsächlich lopen hier. Oh. 18 Graad, dat mutt ik mal ankieken. Un dat is ja nu Snee, dat is keen Regen. Ik glööv dat nich. Dor heff ik ok ene Bahn to veel, Robot noch achter. Ah ja. Ik hoost mal kort. So. Oh, ik bün nich, doch, ik bün drin. Ja, geiht. Gell, de Hölper is so op den enen Slag länger ünnerwegs as ik hier. Ik bün d'r foort mit dör. Na, dat warrt nich mitkregen. So, wo wiet is de denn woll? Twee, dree Bahnen hett he noch. Ah, he hoopt, dat he immer anholen deit. Bün jüst an kieken, wat ik denn nu seien do. Triticale is ja nich mehr. Röven. Röven. Zuckerröven. Dat köönt wi maken. Aver wenn man Röven hett, denn mutt man bi de Seimaschine Masse Dings nafüllen. Saatgood. Denn mutt ik mi noch poor Big Bags fertig maken. Genau. Dat maakt wi denn in den nächsten Deel. Dat maakt wi denn in den nächsten Deel, genau. Oh. Ah, en beten knapp funnen. Na, na, na. Egal. Jo. Man mutt ja immer en beten oppassen, dat man nich an de sülvige Steed ophöört, wo man anfungen is mit Infohren. Denn is dat nämlich grote Kacke. Entschuldigung. So. Nu bün ik doch tatsächlich ehr to Enne as mien Hölper. So. Un de letzte Bahn. Halleluja. Ik mutt mi tatsächlich hier mal en Knoop beleggen op de Tastatur, dat ik dat Mikro ofschalten kann. So. Fertig. Juhu. Een poor beten wiederfohren. Ach, he is ok fertig. Genau so flott as ik. Un Enne. Jo. Ja, leve Lüüd, ik glööv, oh, ik heff bold wat vergeten. Wiel, sitt dor in Verkehr fast. Ik mutt dat ja noch even sekern. 29. Genau as letzte Mal. Feldarbeit. 6 Meter. Un pock. So, nu mutt ik ünnen dat M weer wegmaken, so, genau. Ja, du kannst di sülvst afknüppen. Ik gah even na achtern hen un hool de dor weer weg. 23. Wo is denn de Punkt? Ik seh dat gor nich. Dor is he, instiegen. Ja, he is fertig. Affohrer entlaten un ja, un wenn ji nu weer weten wüllt, wo 't wiedergeiht, denn kiekt jo doch eenfach den nächsten Deel an. Ik versöök jetzt hier mal 'n Huus to finnen. Ik glööv, dor bün ik hier gor nich so verkehrt. Ja, wie geseggt, wi seht us in'n nächsten Deel. Bit dahen. Winke.